Lísfélagi, yeah! Hey guys! Hey Joe! We're here in Keflavík and play some golf. Yes, and it's very cold outside. No, it's not that cold. No. So Ísak is gonna start it off. Ísak is gonna hit the ball. Drive. He's a very good golfer. He hits a little bit of pull draw, but it's okay. Þetta verður blautur. Ég heiti Gísli og þetta er vloggið hans Ísaks. Neis! Ég jafna leiki núna með Ís Svo ætla ég að búta þeirna Engin spurning inni, ég sé það Nei Súper Þetta svo þroska lélegt Þrír fyrir síðu Ívar með þetta Nei Kemur Jesus Töpum Takk leikinn, Engi Takk leikinn, fokkaðar Kegjaðar Takk leikinn Takk leikinn Hvort þess Þetta var gaman Þetta var gaman Drullu gaman Mælirðu með þessu velli? Ég? Já Alltaf Alltaf